The problem with our Nigerian politicians be say they no dey care, they no care about the masses. You don't understand me? They only care about their own interests and wetin they wan gain and how they wan take remain for power. Understand? If not, why Wike go go support Sanwo-Olu? You go leave Port Harcourt, you go leave Rivers State, you come come Lagos, come support another party because of say you wan gain your own interest, na im dey your mind. And you no even support them with ordinary mouth. You give them a whole 300 million naira. A whole 300 million naira. Money wey your state need, money wey people for your state need. Use am support another party. You go support APC, leave PDP because say they get rival, or they get issue with your party member, and they do this one, they do that one. You see what I dey talk? I wan make you watch this video wey I wan play for you, make you understand say our Nigerian politicians, all these governors, all these people wey we dey look up to, or wey dey govern us, they no get our interest at heart. They no care about wetin we go see or wetin we wan face. How come? How can Wike leave, we carry that kind money, dey support APC? And you look finish, you no see, you no hear the cry of the masses, you no see wetin people dey die. APC go dey support. I don't mean say you support Peter Obi now and the Labour Party for dey different, for sweet, for even make small sense. How you go go support APC with that kind of money? Abeg, I wan make una tell me wetin una think about this video, about this kind of thing wey this man do. Because you know say Wike don dey trend, e don dey trend, dey come since, don dey trend, dey trend, dey trend, dey trend. They don talk about am, Wike, Wike, Wike. At the end of the day, na APC wan go support. You don see am? Na APC now, e wan turn to APC because na style, style, with style, with style, e don dey enter APC. Because for him to put that 300 million for their APC means say if anything happen now for PDP, na APC be the next place wey him go enter. And go show you the kind person wey him be, say na no be better person. Na one of them, na dem dem. Yes, na dem dem. You no fit tell me say if no be dem dem, him go fit go carry that kind money give them to just support them, endorse am. You endorse Sanwo-Olu of Lagos from APC. You leave your own candidate, your own party man. You leave am, go support another party to show you say he wan go where e go favour am. You no even reason Obidient or Peter Obi or Labour Party or where people dey cry make dem go. You go support another person. See, I wan make you watch this video. Drop your comments in the comment section. Make we discuss. Make you tell me what you think about this kind of movement, this kind of behavior, this kind of, I don't know what I will call am, because to me, I no feel am. And I know make I dey make this video. I dey feel bad about am. How you go carry 300 million naira, wey money wey the state need, people dey suffer, flood dey happen for their state. Recently, this flood wey dey happen everywhere for Nigeria, e reach their state, e reach their side, e reach their side. E carry that money, carry dash APC people, say e dey endorse Sanwo-Olu. Abeg, drop your comment for section. No dialogue. I go see you for my next video. Eh? Remain blessed and bye. As a retiring politician, I'm being very careful. I came, like I said, if Sanwo-Olu is not doing well, even if he belongs to my party, I won't come. So, for me, if you're in my party and you're not doing well, you won't see me. If you're not in my party and you're doing well, you will see me. And that is what I stand for. And I will not regret to say that I'm in support of you. I don't want to talk the other one. But I want to thank you and your wife and all other wives of political office holders of Lagos State for making me to come today to see what you have done in Lagos State.